Ah, nyampe kebun ini. Hah? Ado gajah Lampung makan di kebun aku. Nih. Ah, gawe kau nah, sombong-sombong kau. Kito tersesat di hutan lah hampir sebulan ini. Kak, lapar, Kak. Nah, dulu aku tuh ikut budak Mapala, jadi aku apal makanan-makanan di hutan nih. Nah, ini kau makan ini kenyang. Yakin? Iyo, coba be. Nah. Hah? Eh, kamu berdua? Mirip Bang Amir sih. Emang Amir? Noh. Ngapoi kamu di sini? Wih, Bang, gawe kemarin nah. Sudahlah, dio lah dak datang-datang lagi. Udah balik be lah. Serius, ngapoi gawe kamu? Serius lah, ya. Kak, aman, Kak. Kita balik. Balik. Eh, ah. Go, bodyguard. Mane wong ikak dak balik-balik. Ikak di rumah, pasian. Kite segel be bedeng. Apa dak kunci rumah? Aman kan, Moy? Hoi, nak kemano kamu, Moy?